Hi, unsay pilion nyo guys? Easy, medium, or hard? Bintot, asa nilang tulo. Hard ato pilion. Hard pa to eh. Now, the game starts! Patsi. Ayaw ko ginulay ba? Paspas kini mo dalagan, uy. Paspas kini mo dalagan. Silindrina. Bro, come here on my side. Aside. Wala man good, wala man. May kahadlo, wala man good. May abot na. B girl! Oh my god, that's creepy. Can you not be a bitch? Hala ka bitch. Silindrina, no. Cinderella. Cinderella. Usik tong haita. Ano ba? Nawan yung buangon nga magkita-kiang ron. Murag gidugo. Ikaw ari ate. Huwag ako ino mo. Agay, wait lang. Uy, yawi, salamat. Hawal, sige. Wah. Hoy. Huwag may abat. Uy, naina ninyo tanan. Uy. Ma? Ay, nangit-ngit lagi ni. Nana dito na. Nagubang naman pundir ning flashlight ron. Kaya mangulba ka, bro. Ikaw may abap di ko. Ay, Sydney, mangulba man ka. Asa man tayo? Ay, malang. Kanang nipakan mo sandali na. Dugay mo may abat di ko. Uy, dugay, uy. Asa tagatiki ang abay. Oh, Bro, that's not okay. I'm so hurt. Kita ni, uy. Bigaan eh, silindrina, uy. Yowie. Uyaw! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen! Father of the God of the Mary, of the Mary. Never do that. Namatay! Woo! Yes! Ikaw na po, Sydney! Ni gadula guys, ako na pwede na skilled niya. Yes, guys. Easy ko no. You never talk to me, guys. What the F? Adalagan ha. Kung meron kita tumbuang gakit. Wala kita ko lagi bata. Bata ba ito to? I should probably. Ay, naslitan oy. Okay. I can play that. You know? I can play that, guys. I can play that. See the light, see the night, see the color. Bisol ko langit. Ano oy? You're the pure, only thing I wanna touch. Never knew that it means so much. Adugay mo dalagan oy. Murag snail. Yes, like a snail, like a turtle. Slay! Gulba. What's that scary? Kus mo na oy. Sige ba ako kas amaw. Ako na gadula. Walang amaw ha. Amaw. Amaw mas. Bakay. Mamali. Searching na naman. Hindi ka matay. Guys. Continue na ako ng post. I-delete na eh. Post ko. Boy. Hard sa tagal. So try. Flashlight, Sydney. Na, ano na? Forma ko ay, draw. Siga ako. Okay pa ba ako, guys, pag mag-play ako nito? Okay, round 2. Round 2 ra. Round 2 na, guys. Medium lang ulit. Takot. Ay, round 3 na, guys. Pakita inawin mo, Sydney. Sige. Just exit. Why? Ay, gani. Sao man ni, oy? Mga kulitor kable ron. Sige. Be strong. Pagpakita. Power. Ate, ikat. Hinay, ko ani mo Ay, dagan. ate siya. Uy, kakara garina. Walang lagay si ko. Cinderella. Kamuti. Uy. Ayun ba? Tama ba? Ay, wala din. Uy, wala lagi kaka. Uy. Ano yan? Ay! Hala, uy! Ayaw, uy! Gabri, lagi to si Gabri! Ikaw? Isa, mi ba? Kato, sa to, kana, ko, anak. Nakakita na siya yung label, kasi hard ganit na ba?
Uy, ayoko. Natatakot ako, girl. Mura inig-abli ba? Oy, Aisha! Brown is... Aisha! Aisha, Brown is slay rin na slay. O, ano team na Cinderella? Oh, matay juga, ana. Come on. Why? You hear me? Nilagay na Cinderella. Yung, Cinderella ba, oy? Mura yung... anong kaka mo na? Di mo lagi na tao. Gawas, oy! Tulura ba nakabuk-abak, dara? Sure, uy. Tulo. Kaya may si katong babae, yung kaka. Baka ka. O sa kabuka ka, then itong bayi, yung katos Cinderella. Bra, hindi ko talaga kaya, bra. Bra, oh. Bra, bra. Tulog yan. Wakalakaw sa, oy! Wakalakaw. Ayoko to. Ay, mama, wala gini abat lagi. Sige, Ah, saan mama. tayo, girl? Saan tayo, girl? Di lagi ni mahadlok tanan. Kasi, strong ka. Kung inay abata ka, oy. Nibalik ni Shinli. Doon naman magtingog man jud na, oy. Paita gina magtingog. Dito pa ako? Ay, harap map-map, oy. Kapayharan na. Ready to go. Naalan siya dapit. Nagdagi na siya. Sige, kung tinuod ka nga, Nasa gawang. yung fine shoot, guys, ang pakikita ka sa akin. Hindi ako natatakot sa isa pagkat hindi talaga, wala ka talagang kinalaman dyan. Takot ako. Huwag niyo kung gagalitin, guys, kasi nakaranas na ko ganito sa dream ko, guys. Magtuy-tuyo ko ng what if. Kaya nun. You never did talk to me. Ah! Gatingog man jud na, oy. Ko alam, first light. The Son of the Holy Spirit. O, maulubat. As it was in the beginning, Ano is ba? now, and ever shall be, world without an end. Go. Ano yung bat? Pati, oy, abat, oy. This is medium, bro. Ah, medium. Medium? Yes. Hard din to ba? No. Gigi. Ah, Ayaw. I know I'm gonna die someday. Ay, siya na po. bakit ganun? Like, what the F? Nang matay na. Bye-bye.